Cɛ gɔaa, tɛ̈th lɔaac kä nɛy diaal a tin bi ji̱ kä ɛn walɛ. Ɛn walɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä ruac kɛ yɛ ala jɔw ji̱ duaar tin ca rɔ̱diɛn mat, tin ca rɔ̱ cɔl i̱ system kiɛ the Coalition of South Sudan Opposition Movement. Go̱o̱rä bä lar yɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ ŋa̱cnɛ dääk kä ɣöö ji̱ duaar tin ca rɔ̱diɛn mat kɛnɛ ji̱ rɛ̈ɛ̈k. Jɔw ruac kɛ yɛ mɛ a jɔw ji̱ duaar tin ca rɔ̱diɛn cɔl i̱ system, the Coalition of South Sudan Opposition Movement. Bä ruac kɛ yɛ kɛ thok nɛɛni ti naath kä ram ruac kɛ yɛn tämɛ. A ɣän Dickson Gatluak Jɔ̱ɔ̱n Nyuɔt. Ram ala jɔw matdä ji̱ duaar min pay a rɔɔdɛ lat kɛ cäŋ kä 1 kä pay 7 kɛ 2025. Diɛw jɛ ɛn ɣöö cän bi lɛ lat ni jɛ yɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ɛŋu mi ŋet mɛt kɛ ji̱ duaar. Kɛ rɛy cuc ɛmɔ bɛɛr ɛmɛ a tuɔɔkɛ ni kɛ 83. Cap Junub Sudan cikɛ ŋa̱c ni ɣöö dee kɛ bi lɔ̱ŋ mëë ca bɛɛr kam nhial. Mëë ci Salva bi ben kuäärä kɛ 2025, kɛ 2005, mëë ci Gäräŋ li̱w. Ci nɛy diaal tekɛ ŋa̱th mi di̱i̱t ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ciaŋ derɛ rɔɔdɛ gɛr. Mëë ca bɛɛr bi kam nhial, ca wä dɔ̱ŋ bi dhɔr bi riey nath bikɛ lɔ̱ŋ rɛy ko̱o̱r rɛy di̱i̱t ëë ca tɛr kɛ kɔr runi ti bal kɛ 23. Ci riɛk ɛmɛ cɛ ben ŋot wëë kɛ wä nhiam. Kä nɛy ti caar kɛn kɛ lɔ̱ŋ cikɛ te ko̱o̱r kɛ gua̱a̱th mi bäär. Ci riɛk ɛmɛ cɛ ben tuɔɔk bä ɛn ɣöö cɛ ben riɛk mi näk ni caar Junub. Kɛ ɣöö nɔ diɛw jɛ te riwdun kɛ ŋäc ɛn ɣöö Gat Macar jakä thiecin kɛ nɛy ti ŋuan ikɛn kakä Juba. Ci jɔw ɛmɛ kiɛ nɛy ti la ji̱ duaar a ci tɔ̱ a ji̱ rɛ̈ɛ̈k. Ca lat ɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ ca ko̱r ca bi luäŋ. Ci ram kɛl cɛ bi luäŋ ɛn ɣöö bɛ nyieny kɛ kumɛ kiɛ bɛ ciɛny kiɛ te gɛɛr bɛ nööŋ. Ca lat ɛn ɣöö ba bum diaal bakɛ lath gua̱a̱th kɛl. Kɛ ɣöö ba jiɛc mi ro̱ŋ ni jɛn kä lɛm ba lath gua̱a̱th kɛl. Kä ba cär ba kɛ mat gua̱a̱th kɛl. Kɛ ɣöö ba riɛk ɛmɛ ba thuk kɛ gua̱a̱th ɛ te kɔn tëëkɛ ɣɔaa ɛmɛ. Ca lat ɛmɔ ca tok kɛ cäŋ kä 1 kä pay 7 kɛ 2025. Ci ji̱ duaar ti cop kɛ 107 cikɛ rɔ̱diɛn mat. Kɛn mat ɛn mat kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ ba bum diaal kɛnɛ luaŋ kɛɛliw ba lath gua̱a̱th kɛl. Mat ɛn tuɔɔk kɛ ni kɛ siasa min cual kɛ diplomatic engagement kiɛ political wing ba ruɔl gua̱a̱th kɛl. Ca lar ɛn ɣöö ba jiec ba ruɔl gua̱a̱th kɛl. Ca lar ɛn ɣöö nɛnɛ ba kuak tin ba bi na rɔ̱diɛn luäk kɛ kɛ ba kɛ ruɔl gua̱a̱th kɛl. Ci ruac ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Ɛn walɛ mi ruacɛ kɛ yɛ dɔ̱ŋ cɛ ruac kɛ guäth kɔ̱kiɛni kiɛ kɛ channel kɔ̱kiɛni kɛ thok kawaini kiɛ kɛ thok li̱thni, but cɛ go̱r ɛn walɛ ɛn ɣöö bä ruac kɛ yɛ kɛ nhiam. Nɛɛri yɛn Nuääri diaal from the Far East. A tuɔɔk ni rɛy cieŋ Gaa-jaak kä Maiwut up to the far west of Mayom. Ni rɛy Buli. Dee jiök ɛn ɣöö nɛnɛ mi ɛ ji̱n gat Nuäärä gua̱a̱th ti̱th thi̱n bi ŋa̱c ruac ɛmɛ kiɛ message ɛmɛ ɛ duŋdu. Ŋäc kɔn rik tin tuɔɔk dhɔran, rik tin tuɔɔk ɛn walɛ kä Fangak. Ŋäc kɔn rik tin tuɔɔk kä Loŋcuk rɛy Gaa-jaak, Bok ɛ Gaat. Ŋäc kɔn rik tin tuɔɔk kä Nasir. Ŋäc kɔn rik tin tuɔɔk kä Akobo. Kɛ ɣöö nɔ ca mat ɛmɛ ca go̱o̱r ɛn ɣöö a wä gua̱a̱dɛ ce̱tkɛ pek in go̱o̱rkɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ba lua̱ŋ la̱t ɛn ba la̱t kɛɛl. A ka̱n wä nhiam rɛy mat ɛn ɛmɛ. Go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ben yɛ tiɛm ɣöö nɛnɛ ɛn mat ɛmɛ mëë ci na ben gua̱a̱th kɛl. Ca lat ɛn ɣöö ba naath kuany tin bi ku la loc kiɛ ti bia thiɛɛr. Lat ɛmɛ kɛ ɣöö nɔ ca committee ti räth kä bäkɛl ca kɛ kuany. Committee ti nhiam kä Coalition of South Sudan Opposition Movement, better known as the system. Ti nhiam ɛ committee bita Defense and the Security Committee duŋ jiecni. Committee ɛmɛ ba both kiɛ both kɛ jɛn tämɛ a gatduni General Cuɔl Gɛɛk Ayier. Ca lat nɔ nɛnɛ ba lat la lät dec kɛ kɛɛliw. Mobilization, resource mobilization, recruitment and training. Ca lat ce̱tkɛ. Ci committee in rɛwdɛ rɛy matdɛ ji̱ duaar ɛmɛ. Ca committee min cɔal kɛ diplomatic committee. Ti̱ti̱ kɛ tin bi latdɛ nɔ nɛnɛ mɛn tɛ̈r kɛ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä te nɛy ti nyieeny kɛ na kiɛ ji̱ duaar tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca mal ɛn tekɛ Junub Sudan cɛ jɔɔc ɛn nɔ nɛnɛ ca gɔ̱r. Kɛ ɣöö tëëkɛ cuŋ ti ŋuan ɛ kɛn ti ci Salva cä kɛ dee luäŋ ɛn ɣöö bakɛ gak. Ci committee min bi lät kɛ diplomatic engagement min bi ruac kɛ jɔw dec kɛn ɛmɛ. Ca kam gatduni General Biel Tɔr Kɛl ɛn ɣöö jɛn bɛ mobilization kɛnɛ international support bɛ lat within the region, IGAD countries kɛnɛ gua̱th ti kɔ̱kiɛni kɛ ɣöö ba cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛɛni tin ruac kɛ mac kiɛ nɛy ti lat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛmɛ. Ɛn ɣöö ba ciɛny nööŋ kä South Sudan ba lat ɛ kɛn through the diplomatic channel. Ci committee in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ca Public Information Coordination Committee kiɛ the Secretariat. Ɛn Public Information Committee kiɛ the Secretariat ɛ committee min la rɔɔdɛ kɛ ɣöö ba kula kam, ba kula te kamni, ba kula kam kä rɛy kumɛ kɛnɛ mɛ kɛɛliw kiɛ rɛy matdɛ nɛmɛ. Bɛ jal kamnikiɛn kɛ ɣöö bɛ tin diaal ti lat kɛ kɛ public relation. Warɛgani diaal tin bi wä raar kiɛ tin warɛgani diaal tin ba gɔ̱a̱r bikɛ te tet kä Secretariat. Amäni maar bä kiɛ waŋ kumɛ kɛnɛ mɛ mɛ la duŋ ji̱ duaar min cɔal kɛ system. A waŋdɛ kɛɛliw bɛ te tet kä ji̱ public information kiɛ public relation. Te te media rɛydɛ. Ca committee te ca kɛ kuany ɛn ɣöö ba kɛ bo̱th a gatdun ni General Dickson Gatluak Jɔk Nyuɔt ɛ ram ruac kɛ yɛ mɛ. A lat ɛmɔ mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi ji̱ kɛ kɔ ɛ jɛn ram in la waŋ kiɛ la jɔw matdɛ nɛmɛ. Ci mɛn dɔ̱diɛn ca humanitarian and disaster management. Kɛ ɣöö bi na rɔ̱diɛn luäk i̱di. Kɛ ɣöö dhɔr mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ ci na rɔ bi liŋ ruac kä ci ko̱r te thi̱n dee na rɔ̱diɛn luäk i̱di kɛ manazamat. Ca lat ɛmɛ ca ka̱m gatdun ni Professor Deng Nyang Banang. Mɛn bi lɛt for humanitarian assistance kɛnɛ coordinating of disaster response. Kɛ ɣöö ba community tin ci cuuc bɛ ruac kɛ kui̱diɛn. Ci committee in dɔ̱diɛn ca Resource Mobilization and Finance and Administration Committee. Nɛmɛ ca bo̱th a gatdun ni Honorable Nimeri Riek Ŋuth. Mɛn bi lɛt kɛ kui̱ kuaŋni diaal tin bi mat ɛmɛ. Mat ji̱ duaar ɛmɛ bi wur kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ba kuak diaal tin ca mat ba kɛ mat tet kädɛ kɛ ɣöö ba lat ɛmɔ ba lat kɛɛl kɛ ba kulɛ luɔ̱ŋ. So kɛn committee tɔ kɛ kɛn tin ca kuany cɛ tekɛ ram in bi na luäk kiɛ ram in dee ruac Kɛ kui̱ ciɛŋä. Kɛ ɣöö mi tëë mi ci rɔ dee dui̱r dee rial kɛ di. Kɛ ɣöö dee mat ji̱ duaar mɛ dee wä nhiam min cual kɛ system. Ci nɛmɛ ci na lät kɛ ɣöö ba ɛn special advisor, ba special advisor to the system, special advisor to the system and human right. Kiɛ dee cɔl ɛn nɛ human right and system special advisor. Ca kuany ala gatdun ni John Jack Dɛŋ. Ci ram in jɔakdiɛn rɛy matdä nɛmɛ cɛ ben ala ram in bi ruac kɛ jɔw jiecni. The military spokesperson ala gatdun ni General John Jɔlul kiɛ JJ. Ca kuany kɛ ɣöö jɛn bɛ lät kɛ ɣöö ba jɛn jɔw ala jɔw jiecni. Kɛ ɣöö nɔ cä ben ɛn walɛ kɛ ɣöö bä yɛ bɛ lar ɣöö mi kui̱c mi la rɔɔdɛ kiɛ dɔ̱ŋ thilɛ ji̱ time ɛn ɣöö nɛy ti ŋuan kɛn ca warɛgani ca kɛ luäŋ kɛ kuën. Ca kɛ go̱r ɛn ɣöö nɛ ba nɛy diaal ba kɛ thiec kɛ ɣöö nɛ bi raan bɛ tekɛ ŋäc rɛy min la rɔɔdɛ. Nɛy ti ŋuan thiec kɛn ɛn ɣöö nɛ ɛn Coalition of South Sudan Opposition Movement kiɛ system ɛn ɣöö kuäärä yɛ ŋa. Ci system ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö tämɛ duundiɛn ci duŋ kuäärä di̱n ɣöö ba bun kiɛ political parties kiɛ military organization tin te rɛy wec kä Jinub Sudan ɛn ɣöö ba kɛ mat gua̱a̱th kɛl. Ca lar ɛ kɛn ɛn ɣöö duŋ kuäärä bɛ liɛp ɛn ɣöö kɛn ba rɔ̱diɛn ruac ɛn system. Bikɛ rɔ̱diɛn ruac kɛ mɛn cɔalɛ high executive, kɛ mɛn cɔalɛ Coalition of High Executive Council. Ɛn Coalition of High Executive Council ɛ jɛn ɛ la nyuur bi gararat bɛ kɛ ka̱m raar kɛ ɣöö ɛŋu mi ba lat. Ca lar ɛ kɛn kɛ kɔr pɛn da̱ŋ bäkɛl kiɛ kɛ kɔr runä bi kɛn ɛ decide ɛn ɣöö kɛn ɛ bikɛ nyuur. Gua̱a̱th bikɛ nyuur thi̱n ɔ bi kɛn kuääriɛn bi kɛn ɛ wä kuany kɛ ɣöö ɛ tuk lat ɛn tämɛ ca lat ɛn ɣöö thilɛ kuäär mi bi te thi̱n ɛn tämɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bi ciaŋ bɛ wä kɛ mi wä nhiam kɛ ɣöö ba lat. Kɛ nɛy tin thiec ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn coalition ɛn ɣöö nɛnɛ kuäär ɛŋa bi ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn coalition ruaacɛ rɔɔdɛ kɛ mi cɔalɛ High Executive Council. The Coalition of High Executive Council ɛ jɛn the responsible body kiɛ the highest authority. Mɛ lɛ lɛ diaal ɛ ti min bi kɛn political party ni chairperson ni diaal bikɛ nyuur thi̱n. Mäni nɛy ti a ka̱n kuanyni ti kän yɛn ciöt kiɛ liŋ. Ka thi̱n. Nɛy ti kɛ nɛy ti ca kuany kɛ ɣöö ba lat ba tok kɛ kɛ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn ka thi̱n. Ɛn ɛ maktab tëëkɛ nɛy ti te pinydɛ. Kä nɛy ti tɔ̱ bia ciötkiɛn bä bi yɛn kɛ liŋ wäthnikiɛn diaal. For example, secretariat ɛn mɛ ta̱a̱ thi̱n kiɛ public relation kiɛ public information office ta̱a̱ thi̱n kɔnɛ Doctor William Pay. Ɛn Doctor William Pay ɛ chairman kä party dɛ. At the same time is a member kiɛ deputy kä the secretariat office and public relation. So kɛn ideality tekɛ under High Executive Council. Tekɛ under High Executive Council for the system. Kɛ ɣöö nɔ kɛ kɛn tin go̱o̱rä ɛn ɣöö nɛ dee lat yɛ bi mɛn jɔakdiɛn kiɛ riɛt in jɔakdiɛn. Ba mɛn wä kä yɛ yɛn ŋuɛ̈ni diaal tin bia jɔw mɛ bi yɛn ɛ liŋ. Ca lat ɛn ɣöö nɛ ji̱n mi ti kä Eastern Corridor, Eastern Corridor. Mi ruac kɔn kä Eastern Corridor kiɛ dee kɔn cɔl Eastern Nuer kiɛ Eastern Upper Nile. A wa ji̱n bi rɔɔdu report kä Nasir. Mainly mëë ji̱n askiri kiɛ ci ji̱n askiri bi rɔɔdu report Kä General Cuɔl Gäkä mɛn käp defense and the security. Ci kä Greater Akobo, ci kä Greater Nasir, ci kä Greater Maiwut, ci kä Greater Maban. Cual kɛ ji̱ ɛn nɔnɔ nɛ ji̱n bi rɔɔdu report rɛy dhuaar kä Nasir gua̱a̱th ti General Cuɔl Gäkä te thi̱n. Ti̱ti̱ kɛ kɛ lɛr tin go̱o̱rɛ nɔnɔ nɛ dee tiɛm yɛ kɛ ka̱n gua̱a̱th jiäk nɔnɔ nɛ bä ruac kɛ yɛ. Kɛ pek ɛmɛ kɛ thok Nuääri. Dɔ̱ŋ kɛn i̱ message ɛmɛ jek kä ri̱w run ŋuan kɛ busy ni kɛ te yɛlɛ. Nɛy rɛ yɛn diaal Nuäär guäthikun diaal nɛy tin te cieŋ. Amäni nɛy tin te kä raar kɛn ŋuɛ̈tni diaal. Mi go̱o̱r ɣöö bi ji̱kä bi WhatsApp den ɛmɛ mɛ tekä page ɛmɛ bia contact kɛ jɛ. Bia contact kɛ jɛ, bia jek kɛ jɛ. Kiɛ bia jek kä page dɛ kä Facebook dɛ, bia yɔt dɛ kɛ bia jek. Ca gɔrɛ Dixon Gatluak Jɔc Nyuɔt kiɛ Gatluak Jɔc Nyuɔt Dixon. Bia contact and then bi kɔn jek for further directive. Tɛmɛ ci lɔcdɛ tɛth, bia duɔth kɛ mal kɛn gua̱th ca̱ŋ da̱a̱r ɛmɛ. Kä bia bak kɛ mal yɛn nɛy tin te guäthni ti gööl. Kä bia niɛn kɛ mal bä yɛn nɛy tin ca wäär kä yɛ. And then banɛ jek kɛ cäŋ in dɔ̱diɛn mi nhɔk Kuoth kɛ kui̱ kä ɣöö banɛ nyin wi̱i̱ dhɔaaran banɛ kɛ bɛ lat. Bi mal bɛ te kɛɛl kɛ yɛ rɛy wec kä Jinub Sudan. Kä bi mal bɛ te kɛɛl kɛ Nuääri diaal rɛy wec rɛy dhuaar kä Greater Upper Nile. Kä bi mal bɛ te kɛɛl kɛ yɛ rɛy wec kä Jinub Sudan amäni wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn tin te yɛn thi̱n. Bɛ yɛ ba̱ny jɔw kä fanandun, fanan kabir ni Gadet Cɔlit. Ci gɔaa ɛlɔ̱ŋ, bia duɔth kɛ mal. Have a lovely